Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa dernyen zour mwan Avril. Nou konmans avek gran tit sa bilten. Prezidan Danny Faure dan son mesaz le 1er Me anons plizyer mezir pour byennet travayer e in osi adres serten size lanplwa. E plizyer lezot dirizan e lorganizasyon lokal in anvoy mesaz pour sa lokazyon. Benefis Sekirite Sosyal Sesel pe komemor 40 an sa lannen depi ki i ti ganny entrodwir an 1979. E Labank Devlopman e Departman Lekonomi Ble in konmans ofer loan pour lenvestisman dan biznes soutenabilite lendistri lapes. Lo kote enternasyonal, Lanperer Akihito Zapon in ozordi formelman renons tronn Krizantenm e demen son garson ene pou erit tronn son papa. Nou al lo bann detay aprezan. Dan son mesaz alokazyon Lazournen Travayer demen ki zot in fek swiv, Prezidan Danny Faure in demann dimoun pour valoriz sa kiltir travay dir ki'n anmenn Sesel kot i ete ozordi pour anmenn li pli devan. In remersi tou bann travayer ki pe fer zot kontribisyon. Prezidan in osi anons plizyer mezir pour siport e benefisye travayer, sirtou bann ki zot saler i pli ba e osi bann ki'n pran zot retret. Prezidan in osi anons serten mezir pour adres serten labi dan travay, sa i sirtou konze dokter. In dir ki apartir Zen sa lannen, limit konze dokter ki en travayer i kapab gannyen pandan lannen san ki son lapey i ganny afekte pou redwir sorti 30 zour pour vin 21 zour. Par kont, paran ki ganny konze dokter pour reste avek zot zanfan malad, zot pou ganny 7 zour adisyonnel. Lezot mezir ki Prezidan Faure i dir son ladministrasyon pe pran pour amelyor byennet bann travayer i logmantasyon dan lasistans ki paran i gannyen pour pey daycare. Aktyelman, zot kapab ganny lasistans 500 roupi, me sa pou ogmante pour vin 750 roupi apartir Zanvye 2020. Konze anyel ki aktyelman 21 zour pou vin 24 zour apartir Zanvye 2020. In osi fer plizyer lanons ki pour byennet travayer e osi bann ki'n kontribye dan devlopman pei e ki'n pran zot retret. Sa kategori travayer ki plizyer lannen zot in pran zot retret, ozordi zot viv zis lo pansyon retret Sekirite Sosyal. Sa kategori pansyoner ti pran zot retret avan ki Fon Pansyon Sesel ti ganny etabli. Zot pa tous okenn lezot pansyon ki egziste ozordi. Mon ladministrasyon in deside pour donn zot en sipor adisyonnel. Zot pou resevwar 500 roupi par mwan apartir Zanvye 2020. Sa sonm pou ganny mete dan Bidze Nasyonal 2020 e pou ganny administre par Lazans pour Proteksyon Sosyal. Nou annan en lot kategori travayer ki pansyoner ozordi. Zot, zot in kontribye dan Fon Pansyon Sesel. Ozordi, zot pe resevwar zot pansyon osi byen ki zot pansyon retret anba Lalwa Sekirite Sosyal. Akoz zot pansyon ki zot pe gannyen anba Fon Pansyon i mwens ki 1000 roupi par mwan, apartir Zanvye 2020, mon ladministrasyon in deside konman en polisi ki zot pansyon i ogmante pour vin 1000 roupi par mwan. Mon ladministrasyon pou met sa sonm dan Bidze Nasyonal 2020. Mon annan plezir pour osi anonse ki pansyon retret anba Sekirite Sosyal pou sorti 5250 roupi par mwan pour vin 5750 roupi par mwan apartir Zanvye 2020. En logmantasyon 500 roupi. Ser e frer travayer Seselwa, depi lannen 2008, kan gouvernman ti entrodwir saler minimom nasyonal, in annan gran zefor pour kontinyen adres saler pli ba. Ozordi, mon oule anonse ki apartir le 1er Zanvye 2020, saler minimom nasyonal pou ogmante par 500 roupi par mwan. Sa i vedir To lapey pou sorti 34 roupi 97 sou par erdtan pou vin 38 roupi 27 sou par erdtan. Savedir, par mwan, pour en travay baze lo 35 erdtan par semenn, saler pou sorti 5303 roupi 70 sou pou vin 5804 roupi par mwan an Zanvye 2020. Sa desizyon pe ganny pran anliny avek polisi mon ladministrasyon pour adres saler ki pli ba dan sekter prive e osi byen konman nou progranm pour anpes sa kategori travayer ki pe ganny en saler pli ba tonm dan lapovrete. E mesaz Prezidan pou repase lo SBC 2, 10 er aswar, e pou swiv par bilten nouvel an Kreol, e pou repete 8 er demen bomaten lo Radio Sesel. Demen, parey zot konnen, i Lazournen Travayer, plizyer dirizan e lorganizasyon atraver pei in anvoy mesaz pour sa lokazyon. Dan son mesaz, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i eksprim solidarite avek tou travayer Sesel e meyer ve pour lavenir. I azoute ki konman sitwayen, i responsabilite tou dimoun pour travay selon zot abilite pour byennet zot fanmir e kominote. E i neseser pour onor valer tou travay, anmenmtan ki tou i ganny fer pour asire ki tou dimoun i ganny loportinite egal pour fer travay ki anmenn benefis e satisfaksyon. LDS i dir ki konman en parti politik, i renouvle son promes pour defann drwa tou dimoun pour travay avek dinyite. I pou kontinyen siport mezir pour bann saler e kondisyon satisfezan pour tou travayer e pour defann bann ki pli vilnerab. LDS i swete ki sa size logmantasyon saler pour travayer sekter piblik pou ganny rezoud vitman e pour benefis maksimonm pour bann ki ganny saler pli ba. I osi swe LDS ki sekter prive osi i ganny sa logmantasyon. Lo son kote, Minis pour Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil, Myriam Telemaque, i dir le 1er Me i en moman refleksyon pour konsyantiz bann travayer lo zot drwa ek loportinite e osi fer zot rekonnet e ankouraz zot pour pran zot responsabilite antan ki en travayer konsyansye. Minis Telemaque i azoute ki tenm pour Lafet Travayer 2019 i Nou travay, nou lanbisyon, nou desten, ki relevan avek tenm nasyonal pour sa lannen ki valoriz kiltir travay dir. I dir sa tenm pe osi met lanfaz pour ki sak travayer i valoriz travay dir dan tou son laspe pour son byennet ek en lavenir meyer. Federasyon Linyon Travayer dan son mesaz i dir ki sa lazournen i en lokazyon pour rekonnet kontribisyon tou travayer anver sa pei Sesel. I en loportinite pour gouvernman, anplwayer e lorganizasyon travayer reflesir lo bann size lanplwa e travay ki pe afekte lafors travayer ozordi e pour efektivman travay ansanm pour rod solisyon pour kree en lanvironnman travay desan e loportinite egal pour tou. Lorganizasyon sosyete sivil ARID, li, i met lanfaz lo vyolasyon drwa travayer e labi ki pe arive dan pei, sirtou avek bann travayer migran. Dapre son lobzervasyon e bann ka ki'n vin devan li, ARID i dir i kler ki i annan bokou travayer migran ki pe travay ilegalman Sesel e labi drwa imen an koneksyon avek sa bann travayer migran pe ogmante. I osi annan sa size bann fo permi travay ki pe ganny servi pour etranze antre dan pei. ARID alor pe demann gouvernman e minister konsernen pour pran aksyon deswit pour rezoud sa bann problenm. E platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS, i dir en pei kapab annan li plizyer form larises, me son larises prensipal pou reste touzour son pep. Pour kapab fer keksoz marse e pour ansanm bouz delavan, sak sitwayen i bezwen kontribye dan en fason ou en lot. Tenm nasyonal pour sa lannen, CEPS i dir, valoriz kiltir travay dir, i mars men a men avek Lazournen Enternasyonal bann Travayer. Sak travay i annan son valer. I annan bokou loner dan travay dir kan en dimoun i leve toulezour, lapli konman soley, pour ganny son dipen. E touzour an sa ki konsern lanplwa, i annan plizyer lorganizasyon, lenstitisyon e departman ki ti rasanble dan lobi ICCS e Maison du Peuple ozordi. Sa ti dan kad Lafwar Lanplwa ki Departman Lanplwa i organize tou le lannen. Nou zournalis Marietta Labrosse e son lekip ki ti konpri cameraman Louis Marie e soundman Alexander Moumou ti laba bomaten e zot ti anmenn nou en pe lo bann deroulman laba. Parey leka tou le lannen, sa lannen osi, Departman Lanplwa in organiz en lafwar pour komemor Lazournen Travay ki demen. E tenm ki zot in swazir pour sa lannen i Nou travay, nou lanbisyon, nou desten. E sa lannen osi pe komemor 100 an depi ki ILO, Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ti formen. Avek nou ozordi, enn bann lenstitisyon ki'n partisip dan sa lafwar, i MCB, kot son manager pour resours imen, Lindy Mathiot, i ava dir nou ki bann loportinite travay ki zot annan kot sa labank. So, nou'n servi sa loportinite osi pour showcase nou bann loportinite travay. Parey nou'n demontre isi, nou annan actually sis pos ki available. E apard ki sa sis pos, nou'n servi sa loportinite pour showcase bann benefis avek incentive ki nou annan. E nou isi kot stall SPTC, ki li osi pe partisip dan sa lafwar sa lannen. E avek mwan, mon annan Msye Joachim Dodin, ki manager senior pour loperasyon pour sa lakonpannyen. Msye Dodin, petet dir nou ki bann loportinite ki SPTC i annan. Well, fortman, loportinite se nou pe request en pe driver. Fodre nou ganny en pe driver, apre dan en senkantenn driver koumsa, ki mank nou pour le moman. Apre nou annan en lezot pos konsernan audit technician, teknisyen audit. Ou dir mwan zot bezwen zot apepre en senkantenn driver. E mannyer mon konpran, en pe letan zot pe advertise pour driver, pour zot ganny en pe driver. Akoz ou krwar ki zot pa pe ganny sa lakantite driver ki zot pe rode? Petet lo market li menm li en pe difisil pour ganny driver akoz pour driver, se pa nenport ki driver, bann dimoun ki kapab servi dimoun anmenmtan, ki kapab anmenn dimoun an konfor, bann dimoun ki annan bann latitid ki pozitiv, se sa ki nou pe look forward. En lot departman ki pe partisip dan sa lafwar ozordi i departman lapolis, kot avek mwan, mon annan son zofisye resours imen, Miss Antoinette Elisabeth. Miss Elisabeth, petet ki bann loportinite ki lapolis i annan pour ofer? Dan kote lapolis, nou bi ozordi dan sa fair, se ki pour nou recruit en pe dimoun. Parey nou konnen, lapolis i an gran demann. Nou bezwen dimoun, i annan ki ale, ki ariv ler retirement, parey nou dir, e nou bezwen ranplasman. E nou bi ozordi, nou pe recruit spesifikman pour Response Services, CID, e regular police, lapolis regilye parey nou dir. Petet eski i annan bokou dimoun ki apply pour zot ganny en pos dan lapolis? Wi, nou gannyen bann dimoun ki apply. Zot vini, zot fer zot entrance exam, me selman i ariv sa bout kot lo kote medikal osi ki ou bezwen pas sa staz, kot i annan ki pa kalifye lo sa kote ki la. As per requirement dokter ki donn son clearance once zot in fini fer zot medical test. Petet ki zot pe ekspekte ozordi? Pour ozordi, nou pe ekspekte partisipasyon bokou zenn ki pe vini, ki pou vini, ki anvi zwenn lafors, e nou bezwen bann zenn ki disiplinen, motive, fizikman e mantalman fit. E osi, pour sa lannen, Lakademi Lapolis pe konmans en basic recruit training course, kot i annan bann manrmay S5 ki'n fini lannen pase, ki annan sa dezir, sa lanvi pour zot zwenn lafors lapolis. Lotorite Lapes Sesel osi pe partisip dan sa lafwar ozordi, e enn bann lasosyasyon ki travay an kolaborasyon avek sa lotorite i lasosyasyon peser e propriyeter bato. E avek nou, nou annan Madanm Brenda Laporte, ki i propriyeter bato e ki fer lapes semi-endistriyel. Petet Madanm Laporte, ki bann loportinite ki annan dan sekter lapes semi-endistriyel? Well, dan lapes semi-endistriyel, mon bezwen dir ki i mank nou peser, peser lokal. Nou ti annan, me tou dernyerman zot in disparet nou en pe, nou bezwen al rod zot, regroup zot. Apre, loportinite ki annan ankor pour envestir dan sa domenn, se fer vini labwet, fer en bon resers, fer vini labwet en bon pri. Apre, sa ki mank nou, processor. Processor vedir sa lakonpannyen ki responsab pour fer nou pwason al aletranze. Aquaculture, li en lot seksyon dan Lotorite Lapes Sesel, SFA, e li osi partisip dan sa lafwar sa lannen pour montre bann loportinite ki zot pe ofer. E avek mwan, i teknisyen aquaculture, Andre Sparon. Petet, Msye Sparon, kwa ki zot pe montre dan zot stall ozordi? Ozordi, par egzanp, nou pe donn plis detay bann loportinite ki pou annan dan lefitir. Dan kote seksyon aquaculture. Pour le moman, i annan trwa pos nou pe advertise, nou plis lo kote admin. Selman nou pe ankouraz dimoun pour vin regard nou. Konmsi pour le moman, nou annan sa trwa pos pour le moman. ta loportinite dan fitir nou konnen pou annan, e nou pe ankouraz dimoun, sirtou bann zenn manrmay, en pe pli vye, zot kapab vini, nou kapab donn zot en pe lenformasyon, dir loportinite i annan dan aquaculture. Aquaculture i en seksyon ase nouvo dan SFA. Yes. E petet apard sa lafwar ozordi, ki bann lezot aktivite ki zot fer pour fer dimoun konnen ki annan sa seksyon e ki annan loportinite ladan? Parey nou letan nou fer educational awareness, so kot nou al kot diferan lekol, nou fer prezantasyon pour nou eksplike, nou donn dimoun en pe plis lenformasyon. Sa lafwar in terminen 4 apremidi e bomaten, Minis responsab pour Lanplwa, Myriam Telemaque, e son sekreter prensipal, Jules Baker, ti vin vwar pour zot menm kwa ki sa bann landrwa travay i annan pour ofer. Minister Lasante ek Lotorite Lasante Piblik pe travay avek Komisyon Anti-Koripsyon lo en lanket dan en alegasyon kont serten anplwaye Lotorite Lasante Piblik. En kominike sorti kot Minister Lasante in dir ki Komisyon Anti-Koripsyon ti vizit biro Lotorite Lasante Piblik Vandredi e ki Minister Lasante e sa lotorite pe korpere avek Komisyon Anti-Koripsyon dan son lanket. Nou osi dir ki aksyon apropriye pou pran anliny ek rezilta lanket. Benefis Sekirite Sosyal isi Sesel pe komemor 40 an sa lannen depi son lentrodiksyon an 1979. Pandan en konferans lapres bomaten, Minis pour Zafer Lafanmir, Madanm Mitcy Larue, ti retras bann lakonplisman ki sa bann benefis in anmennen, sirtou pour bann retrete, osi byen ki bann plan Lazans Proteksyon Sosyal ki responsab avek lenplimantasyon sa bann benefis pour lavenir. Minis Larue i dir ki benefis sekirite sosyal i baze lo prensip solidarite dan lasosyete e i osi kree en safety net. Benefis sekirite sosyal ti etabli an 1979 anba lalwa Fon Sekirite Sosyal. 40 an pli tar, sa fon i administre par Lazans pour Proteksyon Sosyal anba lalwa Benefis Sekirite Sosyal. Laniverser bann benefis sekirite sosyal i tonm pandan mwan Mars. 40 an pase, Sesel, parey nou konnen, ti dan en lot kalite Sesel, ti dan fernwar, parey nou dir, pep Seselwa ti mizer. Bokou nou bann dimoun aze, lot ek bann dimoun avek dezabilite, ti oblize mandyan pour zot kapab ganny en pti sirviv, pour zot kapab viv en lavi pli dinyite. E a sa lepok, lavi ti vreman dir. Prezidan René a sa lepok ti annan li en vizyon tre kler. Sete pour li tir son pep dan sa lamizer, dan sa sitiasyon, e anmenn legalite e lazistis sosyal pour son pep. Sete la sa moman ki Social Security Fund Regulations ti vin an fors. Nou bann aze ti resevwar zot benefis retret ki ti enn liniversel. Savedir kot tou dimoun ki ti ariv laz retret oubyen en dezabilite, san tenir kont si i ti annan larzan, son kouler, son ras, etsetera, i ti resevwar sa benefis retret liniversel. E sa ti ed zot pour nou redwir kantite dimoun ki mandyan pour kapab ganny en sirviv. Sa, byensir, ti en landmark policy. Sa fon pe aktyelman okip pli gran porsyon bidze nasyonal avek en sonm 1.3 bilyon roupi. Lamazorite bann dimoun ki pe resevwar sa bann benefis, parmi en total 14,585, i bann pansyoner ki pe ganny zot benefis retret. Par egzanp, nou annan nou, nou menm dir benefis retret ki iniversel, e ozordi nou annan nou 10,783 dimoun ki pe benefisye avek 5,250 roupi par mwan. E sa i kout gouvernman par mwan 56 milyon, eskize, 610,750 roupi. Nou annan nou benefis orfelen. Orfelen, savedir zanfan ki perdi zot paran. E sa nou annan nou 54 zanfan ozordi ki pe benefisye anba sa benefis. E zot pe ganny zot 1,540 roupi par mwan. E sa, byensir, i fer nou en total 83,000 roupi par mwan pour selman sa bann benefis. Nou annan nou osi benefis semi-orfelen, savedir sa i en zanfan ki swa in perdi son manman oubyen son papa, enn dan son paran. E ladan nou annan nou 643 zanfan ki benefisye ozordi, e zot pe ganny zot 1300 roupi par mwan, e sa i kout nou 835 900 roupi. Lezot benefis i enkli benefis envalidite, lanterman, depandan, maladi, sirvivan, maternite, paternite e osi aksidan. Pandan sa bann lannen, gouvernman in kontinyelman amelyor lo bann benefis ki i met a laporte sak group vilnerab dan sosyete. Sa i polisi gouvernman dizour pour asir legalite e lazistis sosyal e met son pep o sant son devlopman. E sa i ganny trouve anba lalwa Social Security Benefit Act. Alor, mon ti a demann Seselwa pour nou reflesir. Annou pa pran keksoz alalezer. Ti bezwen annan en vizyon e enn ki tre kler pour nou ariv la kot nou ete ozordi. Dan sa konferans, Minis ti osi koz lo bann defi ki zot pe fer fas avek, osi byen ki bann defi lavenir, tel ki popilasyon dimoun aze ki pe agrandi, plasman bann carer dan bann fanmir, nesesite pour popilasyon Sesel fer plis zanfan, osi byen ki nesesite pour ogmant laz retret. Departman Lekonomi Ble e Labank Devlopman Sesel pe ofer loan pour dimoun ki anvi envestir dan biznes soutenabilite lendistri lapes. Dimoun ki enterese i annan 8 semenn pour soumet zot laplikasyon. Provizyon sa loan i en proze 5 an, trwazyenm gouvernans lendistri lapes Losean Endyen, SEAFISH 3, ki tonm anba Labank Mondyal. Sesel, konman en pei ki antoure avek lanmer e kot dimoun i depan bokou lo konsomasyon pwason e lezot prodwi lamarin, i met bokou lanfaz lo soutenabilite lekonomi ble. Sa i avek bi ankouraz dimoun, sekter e lotorite konsernen pour zer byen bann resours lamarin e devlop sa bann resours dan en fason ki dirab, anmenmtan ki sa sekter i anmenn reveni. Dan zefor pour kontinyen ankouraz soutenabilite lekonomi ble, Departman Lekonomi Ble e Labank Devlopman Sesel pe ofer loan pour dimoun ki anvi envestir dan biznes ki promouvwar bon zesyon e devlopman resours lamarin. Provizyon sa loan i en proze 5 an, trwazyenm gouvernans lendistri lapes Sidwas Losean Endyen, SEAFISH 3, ki tonm anba Labank Mondyal. Sa i en valer 12 milyon dolar Ameriken ki pou ganny distribye avek Labank Devlopman Sesel an trwa porsyon. It's open to any locally individuals, also locally registered companies, locally registered. They can have joint partnerships, but Seychellois investors must be the majority in that partnership. It can also go to civil society organizations that have a profit-making company or aspect to their organization. And it can also go to public-private partnerships as well. Labank Devlopman Sesel in ganny en premye porsyon 4 milyon dolar Ameriken ki pou permet sa labank distribye a en maksimonm 3 milyon dolar ou en minimum 10 milyon dolar. Se en komite teknik ki pou deside lekel ki kalifye pour sa loan. Dimoun ki enterese i annan 8 semenn pour soumet zot laplikasyon e propozisyon biznes. Sa i ziska le 21 Zen. Sef Egzekitif Labank Devlopman Sesel, Daniel Gappy, in dir ki aplikan fodre i annan plis ki 2 an leksperyans biznes pour kalifye. Pou annan en technical committee ki ganny head par Department Blue Economy dan Vice President's Office, ki head by PS Cacombo. Prezan, dan sa komite, ler ou vini, ou annan aplikasyon, ou apply, i vin kot nou, DBS. Prezan nou anvoy sa kot sa komite, komite i evalye ou proze pour gete si ou proze i soutenab, e proze i meet lobzektif. Prezan anvoy kot DBS, DBS i fer le neseser, par egzanp, i a fer son bann appraisal pour gete whether sa proze i pou soutenab, i pou annan en return. Nou le gete lekel bann dimoun ki enterese pour vin pran loan, setadir ouver pour 8 semenn, e pou annan plizyer sekter ki pou fer avek value added. Setadir, si ou annan bycatch, legzanp, sa bycatch i kapab servi pour fer value azoute, burger, et cetera. Si ou le, dizon, par refrigerator truck, ou kapab gannyen, akoz i kit sa proze, sa bann prodwi fre, e ou anmenn li lo marse. Sa loan i avek en lentere 4%. Aplikan i bezwen fer kontribisyon 25% kantite larzan ki zot kalifye pour sa loan. E repeyman sa loan i ziska 15 an. Manager sa proze, Dokter John Robinson, i dir ki a longer ditan, aplikan pou kapab soumet propozisyon pour biznes aquaculture pour kalifye pour sa loan. Sa i letan regilasyon konsernan aquaculture i vin an fors. Sa loan i pa pour dimoun ki annan lide fer biznes lapes. E avek sa, nou ariv ver lafen sa bilten pour laswar. Avan terminen, nou revwar bann gran tit. Prezidan Danny Faure in dan son mesaz le 1er Me anons plizyer mezir pour byennet travayer e osi adres serten size lanplwa. E plizyer dirizan e lorganizasyon in anvoy mesaz pour sa lokazyon. Benefis Sekirite Sosyal Sesel pe komemor 40 an sa lannen depi ki i ti ganny entrodwir an 1979. Labank Devlopman e Departman Lekonomi Ble in konmans ofer loan pour lenvestisman dan biznes soutenabilite lendistri lapes. E Lanperer Akihito Zapon in ozordi formelman renons tronn Krizantenm e demen son garson ene Naruhito pou erit tronn son papa. Vwala, nou ariv a lafen sa bilten nouvel pour tanto. Nou remersi zot pour zot latansyon e nou osi pran lokazyon pour swet tou bann dimoun en bon lafet travayer demen, le 1er Me. Pas en bonn sware. Bonswar.